Baba linamandla izwi lakho liyaphila. Liyeyisa. Lenza into ezinkulu ezingeke zenzeka kuthi. Lilo Nkosi elisimisileyo. Lilo Nkosi elisihlelise kungcweleni bakho. Lilo Nkosi elisithweleyo izwi lakho. Sibonga amandla enceba yakho ekseni. Sibulela ukuthwalwa inceba yakho ekseni. Sibulela ukuhlaliswa ebungcweleni inceba yakho. Sibulela ukuhlala ekukholelweni izwi lakho, sihleliswe inceba yakho. Siyabulela ekseni ngalo izwi lakho, sikule ndawo Nkosi ngenxa yalo izwi lakho. Siyabulela in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndithanda ukubulisa otata Mpostile, ndibulise otata, ndibulise omama, ndibulise obhuti nosisi nabo bonke abafundisi abakhoyo phakathi kwethu ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Lo ume phambi kwenu nguyanga wakwaNdlazi. Ndihlala apha eSite C. Thixo ngenye imini wandenzela inceba. Ndasindiswa. Ndabe ndizalwa ngabazali abangasindiswanga. Ndingumntwana weshumi kubantwana abalishumi osindiswe yedwa. Hallelujah. Inceba kaThixo xa kuthethwa ngayo andiyothuki ngoba ndiyazi apha kum. Emihleni yonke ke ndihlala ndinento ezalise imibilini yam ukumbonga uThixo nokubulela inceba yakhe. Ngoba elixesha ndikhoyo ngale nsindisweni andifikanga kule ndawo ndikuyo ngokwazi kwam okanye ngoba ndispecial, kodwa ndithwele inceba kaThixo. Hallelujah. Sizawufumana nje ilizwi lenkosi kwi-same chapter lesikuyo apha kuLuka uchapter 23. Sizawufunda nje uvesi 43. Ndisebenzisa ke inguqulelo yesilungu apha kum. Uba ebekhona umuntu obenosincedisa asifundele ngesiXhosa bendingavuya kakhulu, kodwa ke uba ke khona zawuzeka mzekweni. Sizawufunda nje kule ndawo apha kuLuka uchapter 23 uvesi 43, and then uba ke nje umno wakho kwincwadi yabase-Efese nguchapter 2. Hallelujah. Okay, mandizifunde lapha ke ngesilungu. Isilungu ifundeka ngolu hlobo. Uzanifundela mampoko? Okay. Sifunda izwi lenkosi kuLuka chapter 23 uvesi 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eparadesi. Enkosi kakhulu. Thank you Jesus. Nkosi mayisikelele ukufunda kwezwi layo. Ndicela usele unifunde lapha kwabase-Efese uchapter 2. Then uzawufunda nje only phaya uvesi 13. Tempted intoba umfunde no14. Please. Mamboko. Kwabase-Efese chapter 2 uvesi 13. Ungasudlulela kancinci napha ku14 please. Ncwadi yabase-Efese chapter 2 verse 13. Ke ngoku ngoKristu uYesu nina enibe nifudula nikude, nithena kuba kufuphi ngalo igazi likaKristu, kuba nguye oluqolo lwethu. Yena uthe izinto zombini wazenza zabanye, waluchitha ke udonga lothango oluphakathi. Ubumpi ke obo 15. Akuba Enkosi kakhulu. Thank you Jesus. Enkosi kakhulu. Kule ndawo sifunda kuyo uYesu usemnqamlezweni. Ndithe xa ndifumana le ndawo kusithiwa ndizawuthetha ngayo namhlanje, ndaqonda intoba
ndizawuthetha ntoni ngeconversation ngoba yiconversation lenzeka apha phakathi kukaYesu nendoda ebekuthiwa ibingumoni okanye mhlawumbe isihange okanye icriminal. Elo gama ukhetha ukulisebenzisa kodwa lilungu kule context isithetha kuyo. Yiconversation le kuthethwa ngayo. Ndizawuthetha ngayo kule ndawo. uYesu apha uthetha ibhada apha. Lithetha nogxawalo. Liprotecta uYesu. Elibhada libona uYesu o-innocent, ongenatyala, kodwa lona liyazibona lona uba linetyala. Haleluya. Ndicela ubuyela nje emva kancinci. Lithi ilizwi lenkosi, bekukhona ubutshaba phakathi kukaPilato noHerode. Now uHerode ube yigovernor ngokobuJuda, ubemele amaJuda eyigovernor bonke baripota kuSiza. uPilato uyigovernor ungumRoma, bobabini baripota kuSiza. Lithi ilizwi lenkosi, bekukhona ubutshaba phakathi kwabo bobabini. Lithi ilizwi lenkosi, ngale mini uthe uYesu wakuba ephakathi kwabo behlangene ngaye. Lithi ilizwi lenkosi, baba zifriend ukusukela lo mini, ngoba kukhona phakathi kwabo ukumkani woxolo. Kukhona phakathi kwabo ukumkani woxolo. Kukhona uphethe uxolo, uhlanganisa imihlambi emibini eyalanayo. Haleluya. Yathetha kumfundisi uMatrose uthi abanye balimele kwifamily zabo, abanye balinyazwe kwa indlela abazalwe ngayo, abanye balinyazwe ngabantu abakufutshane ezinhliziyweni zabo. Haleluya. Kodwa ukhokhelisa intwenye, uxolo. Ukhokhelisa into eyodwa, uxolo. Haleluya. Haleluya. Nakule ndawo sifunda kuyo apha, lamadoda amabini endithi xa ndiwajongayo njengoba ene conversation isengathi lamadoda kum arepresenta abantu ababini abavelayo eBhayibhelini, inhlanga noIsrael. Ngabantu eliba recognizeayo iBhayibhile elo. Li recognize the Jews nenhlanga. Sonke uba ungumJuda uyinhlanga. Lithi iBhayibhile kule ndawo. Kodwa lithi kule ndawo besifunda kuyo, bekukhona ubutshaba phakathi kwamaJuda nathi, kodwa uKristu ufike yena wawophula umda owenze ubutshaba phakathi kwethu. I-hostility ebikhona phakathi kwenhlanga namaJuda yophuka. Haleluya. Elibhadi yansikelela into eliyithethayo kuxawalo ukuthi akumoyiki yena uThixo. Yintoni lento ikwenza ube nesibindi ze uthi noba sokwi-deathbed kube nzima ukuzirecognize ukuthi mna ndingumoni? Ngoba lithetha into ethe liyambuza into yoba kutheni le nto ungazisindisiyo wena xa unguye unyana kaThixo ze usindise nathi? Zothule kulo mnqamlezo ze wothule nathi. Kodwa yansikelela le thetho ngomfu, uyazirecognize uba yena ungumoni, uyaziqonda uba ungumoni, kodwa xa emjonga lo phakathi kwabo umbone innocent. Kukhona abantu abadeclareise innocence kaYesu bezama ukumprotecta ebantwini abafuna umbulala, kodwa ngoba icebo likaThixo belihamba ekufeni, bekunyanzelekile lihambe ekufeni. Singakuthethelela sikuthethelele, sithethe konke ube uinnocent nyani, kodwa uba icebo likaThixo
linqumla ekufeni. Kunyanzelekile udlulile ekufeni. Noba singathandaza, noba singafasta, noba singathini, loo nto ayitshintshi intando kaThixo. Hallelujah. Uba ukuthanda kukaThixo kudlula ekufeni, uzohamba ekufeni, ngoba iplan kaThixo ihamba kuloo ndawo. Hallelujah. Now lithi elibhatha xa lithetha noYesu apha, uze uthi wakuza usebukumkanini undikhumbule. Uthi uYesu kuye ngoku, ukususela ngoku ndiza kuba nawe eparadesi kaBaba. Ngoku ndiza kuba nawe eparadesi kaBawo. Ngoku bathetha lamazwi bawathethayo, kukhona iconversation, kukhona igazi likaYesu eseliphalele engekabethelelwa kwasemnqamlezweni. Lithi ilizwi lenkosi, igazi likaYesu lisefresh nanamhlanje kwiMessy. Igazi likaYesu lisasinqwenela nanamhlanje, lisacelela mna nawe uxolo, irrespective entoba senze ntoni izolo, kodwa lona limile nanamhlanje, lisaphila phambi kwaThixo, lisathunga, lisathandaza ngam nawe. Hallelujah. Gazi likaYesu ngamandla enceba kaThixo. Inceba kaThixo ityhileka ngakumbi kuyo yonke le ndawo sesithethe ngayo. Amandla egazi likaYesu ngawo asasenza siqhubeke sithi uYesu inkosi nomsindisi, irrespective intoba kwenzeka ntoni ebomini bakho, irrespective intoba kwenzeka ntoni kwi-surrounding yakho, kodwa inceba namandla egazi likaYesu asasithwele nanamhlanje. Asikayitshintshi confession yethu singabanye, sisathi uYesu inkosi, hayi ngoba sinamandla, hayi ngoba sisazi, ngoba lithi ilizwi lenkosi sazi only a fraction, asazi the entire picture, kodwa inceba kaThixo iyasiqinisekisa into yoba siyaya apho siya khona. Ndiyathanda ukushiya nento ethi, uba ubutyhafile, uba ubudiniwe, kholosa ngenceba kaThixo. Inceba kaThixo inako ukukufikisa. Awukafiki ekhaya, asikafiki unganikezeli. Inceba kaThixo, inceba kaThixo nangoku isakuthwele, iza kufikisa nangoku iza kuqinisekisa into yoba uYesu unawe eparadesi. Hallelujah.